Idol season 2 ni fourth day audition round o tikinai rokni bumung chwng sakhlainai. Orthat borok oro tikikha kheno borok gala round o sogwi sinai. Omo tahai borok rokni bumung, total chwng motamoti 12 jon malaikha. Borokni bumung sakhlainai. Emni to motamoti all over motamoti jotono kaham rwchapkha. Phiyaba chwng jotono to twi maya. Boni bagwi je chwng busimani joratwi, je chini judge o phaimani, borokno chwng 12 jon chwng select khaikha. Hwnkhe borokno bumung khukha hwnkhe no borok yani phainani bagwi ang koio. Puila o 136 token number. 136 token number, Rajkumar Debbarma. Rajkumar Debbarma tong hwnkhe yang phaidi. Boni yagulo 137 token number, Sabnur Tripura. Borok bo kwrwi kha na? Kwrwi kha. Okay, no problem. 152 Munna Tripura. 154 Jenonjoy Tripura. 157 Sneha Debbarma. 158 Umajoy Riang, Umenjoy Riang. 159 Jadumoni Jomatia. 161 Dinesh Jomatia. 163 Rajiv Debbarma. 164 Tripul Jomatia. 171 Jyotish Debbarma. 176 Laisa Debbarma. Borok gala round o sogwi sinai. Okay, jotono belai belai khe hambai. Hwnkhe je tongnai rok photo bujak di. Rok.